Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahilladzi ba'atsa fina rasulahul a'zam. Wa ja'ala ummatahu wasatan khairal umam, hatta yakunu yaumal qiyamati syuhada'a ala sairil umam. Sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sayyidil anam wa sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas sami'ul alim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Yang sama-sama kita ta'zimi muliakan Bapak Al-Mukarram Tuan Guru Haji Supardi Ramli, MH. Beliau mungkin sampun pelungguh sami kenal sebagian, nggih. Beliau nika dari Embung Duduk. Ika Embung Duduk, Ibu? Embung Duduk, badeq-badeq keli embung niki girang dengan tokol, ya. Am ketua dari beliau itu. Niki Labulie. Nggih. Beliau niki S2, masya Allah. Mangkin niki, ya, sahabat tiang, nggih. Di NU mangkin luar biasa beliau niki. Ketua Lazisnu Lombok Tengah mangkin. Nggih. Yang pelungguh sami takzimi muliakan, kita doakan beliau semoga mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat, selalu diberikan kesehatan, kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sama-sama pelungguh sami muliakan pula Indah Mukarram Al-Ustaz Artawan, SPdI, para asatiz yang sempat rauh yang dewek tidak bisa sebutkan satu persatu pasangan beliau. Ada niki juga, alhamdulillah, Al-Ustaz Ramdan, pengelingsir sesepuh, sepuh kanan umur, sepuh kanan ilmu, hafizakumullah. Ibu-ibu hadirat, sami jamaah laki bini yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk yang kedua kalinya, dewek juga tidak lupa mengajak kita semua senantiasa memanjatkan puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukurnya pelungguh sami bukan untuk Allah, Bapak Ibu. Entan saq syukur mangkin kembali manfaat ke pelungguh sami saq bersyukur. Jangankan semotong sapah, andain sedunia ndeq naraq dengan tao syukur juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akan tetap agung. Laguq ternyata kesyukuran nike, Bapak Ibu, manfaat fadilahnya kembali kepada pelungguh sami yang bersyukur. Jelas-jelas manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, napi manik Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Lamun pade tao syukur iliq nikmat-nikmat saq pade ican beng, manik Allah, jaq sire romboq nikmat, manik Allah. Allah bejanji, Bapak Ibu, lamun syukur iliq nikmat-nikmat saq tekican nike, sire tiaq teromboq nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehat mangkin pelungguh sami, alhamdulillah, syukur. Padahal lueq kesibukan, lueq kegiatan lagi. Jauh iliq tu, iliq pepereq, iliq untuk ngajah. Hadir mangkin niki. Nggih, lamun wah pinaq jari kebutuhan ngaji nike, Bapak Ibu, sesibuk napi pun dengan nike berusaha, nggih, bojaq kesempatan untuk dia mencari ilmu. Alhamdulillah. Nike hadirin sami jamaah. Jadi bersyukurnya pelungguh sami bukan untuk Allah. Andai mangkin tekican nikmat berupa harta benda, sisihang sebagian maraq mangkin, alhamdulillah. Sebagian wah beplester, wah bepupur. Laguq ndeqman tebel lalo pupur niku. Nggih. Pelungguh sami lamun bepupur, nggih, biasa tebel-tebel. Tapi kadang-kadang aparan. Beluing aparan. Nggih. Jaran, Ibu? Nah, saq julu-juluan, saq lahir, saq juluan, jadi nah, arang beluing. TKT ndeq wikan aran juluin nggih. Aran juluan lahir ya Tuan Saidah ndeq wikan. Lah bajang-bajang niki taon aran juluin nggih. Nah niki milin solah mangkin niki, alhamdulillah wah sebagian tu plester. Niki barang bahasa Ustaz Hartawan sabaru berkat perjuangan pelungguh sami. Alhamdulillah makin berdiri suatu majlis yang sangat mulia. Jadi kelemaq oneq selesai subuh tiang ikuti kajian Buya Doktor Razi Hashim Pasengan. Nggih, Buya Doktor Ar-Razi Hashim MA. Niki luar biasa mangkin. Masuk tokoh NU niki Bapak Ibu, pembela Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ternyata ada malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa Taala keliling Bapak Ibu. As-sayyirun, para malaikat yang sifat yang terbang terus keliling. Nggih, mbe lumbar malaikat saq terbang keliling nike, ye saq lalo boyaq, lalo hadir tu eleq bi taoq araq majelis ilmu, majelis zikir. Alhamdulillah. Nah, pelinggih sami mangkin dihadiri oleh malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Taala. Disaksikan pelungguh sami niki, alhamdulillah wa syukurillah. Ada ternyata malaikatnya Allah yang hadir di tengah-tengah mangkin mereka Bapak Ibu yang berkunjung mengamati pelungguh sami. Barakallah, niki suatu keistimewaan yang luar biasa. Nggih. Alhamdulillah. Niki patut kita bersyukur Bapak. Jadi hadirin sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, lamun pengiring pelungguh sami bersyukur, sire teromboq nikmat niki. Laguq sebalik, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Lamun pelungguh sami ingkar, tetap berterima kasih kepada Allah, bahkan tekican nikmat semakin jauh dari Allah Subhanahu wa Taala, maka pelinggih sami niki Bapak Ibu, maraq manik Allah, sesungguhnya azabku pedih manik Allah Subhanahu wa Taala. Na'udzubillah min. Makanya terus ngiring bersyukur Bapak Ibu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah. Wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Maha suci Allah, segala puji bagi Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Allah Maha Besar. Dan tiada upaya melainkan Allah yang Maha Esa. Selawat salam semoga senantiasa tercurah limpahkan ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang telah menuntun pelungguh sami, ya, dari alam kegelapan menuju alam yang terang benderang, itu dinul Islam. Kemuliaan luar biasa pelungguh sami sebanyak salawat, sering kematur Bapak Ibu, di dalam kitab Barzanji, nggih, ada dijelaskan, diterangkan. Al jannatu wa na'imuha sa'dun wa yusliman yusalli wa yusallim wa yubariku alaih. Al jannatu, surga nike, wa na'imuha, dan nikmat surga, sa'dun, merupakan kebahagiaan. Saya tekican surga dengan nikmat-nikmatnya yang merupakan kebahagiaan, liman yusalli wa yusallim wa yubariku alaih, bagi dengan saq gemen-gemen baca salawat, salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surga sita tumpaq salawat, Ibu. Ya Allah, nggih. Luar biasa pelungguh sami niki. Mun beselawat tumpaq siq surga. Sampun kematur coba. Bapak satu dalem. Nggih, Bapak, eraq lamun pelinggih sami tame sorge, sebiniqan doang sededare 4000. 4000 sededare. Di kitab tafsir Sawi niki araq. Waalaikumsalam. Ya Rasulullah, Bapak. Nggih, orang Bapak. Niki arep lagi. Adi mau ngendeng, kenindin dengan dalem sorge. Sededare niki 4000. Mari kelas bebalu niki 8000. Dah, 12.000, Wak. Iya, tadi pacu mangkin. Nggih. Malik tentuk si bidadari 100. Masya Allah. Maraq nuntuk jamaah laki, "Eh, Mukarram, ini tak mampu ni." Masih pelinggih lain, lamun tu sorge jage. Lain alam. Ini luar biasa, Bapak Ibu. Begitu banyak fadilahnya salawat ni. Insya Allah murah rezeki lamun kemen-kemen salawat, tenang irup, tenang atin. Nggih, tambah banyak salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, Bapak Ibu, entas setengah sekeq, 11.30 ya. Mungkin beliau sampai jam 12.30 lah, nggih. Harus zuhur lah. 1 jam. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, mungkin sekediq tiang sampaikan, nggih, kebetulan saq mangkin pelungguh sami ke, jika timbang bagus. Nggih, kata Haji Makbul, walaupun maraq wiq nike sempat masih. Beliau jamaah ndeq kenyikan melester sempat ngatung semen iri bali, nggih. Alhamdulillah. Dengan kembin ke rumah berjanji. Nggih. Nah, kebetulan sama foto kan Ustaz Reza wi, nggih. Kedua, jamaah nike mau tedoa, ya lah, doa nike sah. Nggih, dia dapat sekadar ya foto dan dapat teman, nggih. Alhamdulillah wa syukurillah. Nggih, infak pelungguh sami di mana saja. Araq jamaah leq kute wi. Nyumbang nike leq kute, mungkin dipilih mun ngajan niki. Namun araq batur kene napi base. Eh, didik nyumbang minta. Tu majelis tak nyumbang tu, araq majelis itu tu balik wi. Mule mbe taon mule, nggih. Berarti jaga payun nenek nyumbang niki. Nah, hadirin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, mbe taon sila, nggih, araq kesempatan nyumbang. Mangkin nike gawe majelis awalan rike. Nggih, amal pelinggih sami sudah sedang kita kerjakan. Hadirin Bapak Ibu, lamun matematikan pelinggih sami, nggih, sopoq kebagoe, lamun sekeq tambah sekeq jari due. Nggih, laguq lamun matematikanya Allah, sopoq kebagusan pelungguh sami gawe dilipat gandakan pahala 10. Lamun 10 niki hampir 700 gande. Bahkan janji Allah Subhanahu wa Taala, "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Allah melipat gandakan pahala bagi orang yang dikehendaki. Bukan karena keikhlasan pelungguh sami, nggih, sehingga Allah melipat gandakan yang luar biasa pahala bagi orang yang bersedekah infak. Dan ternyata Bapak Ibu, dari amal jariah pelinggih sami, tak terus ngelek pahala sekalipun pelungguh sami sampun ninggal dunia satu saat. Nggih, Ibu. Nika amalan sabit gawe mangkin bangun musala nika di antara bentuk amal jariah pelungguh sami saq terus ngelek pahala sekalipun sampun ninggal dunia. Yang terima nika mulai alam kubur sampai seterus, Bapak Ibu. Yakin, Ibu? Yakin? Lamun ndeq yakin, silaq pelinggih juluan, lamun tiang muria, nggih. Atau tiang muria pelungguh juluan. Nggih, nika amal jariah, sehingga ie ngandikan baginda Rasul, "Idza mata bnu Adam," apabila ninggal dunia manusia niki, anak Adam meninggal dunia, nggih, inqata'a anhu amaluhu. Terputuslah amalnya. Ndeq araq kesempatan atau beramal lamun wah ninggal, silaq. Illa min salasin, kecuali telu saq terus ngelek pahalen. Di antaranya saq telu niki. Sekalipun dia sudah meninggal dunia, namun terus mengalir pahalanya kepadanya. Pertama, sadaqatin jariyatin, sedekah jariah. Sedekah wan besedekah terus ngelek pahala selama temanfaatan. Niki tao kanak hafal Quran. Nggih. Andai hadir Ruslan Turmuzi mangkin DPR provinsi, bagi badik begaq sumbangan niki untuk apa? Quran lah pun, nggih. Bibit ngiring leq beliau leq mung duduk harlah pondok pesantren beliau 150 juta sumbangan. Kebetulan ke Jakarta cerita mangkin, nggih. Kalau tiang titip sama beliau, sama postingan lawan Tuan Guru, nggih. Beliau niki termasuk napi? Ya, sahabat beliau ya kancil lah ya niki peraya lah, nggih. Nah niki memang beliau sampean. Nggih. Nah, mudah-mudahan Bapak Ibu, nggih, tertutup pekayunan niki lemaq beliau niki ya selesai musala niki pelesteran, nggih. Dinaru bih kupur niki, nggih. Pekincu lapun lemaq niki ada temen nyeriuk kan? Ya. Nah, biasa kan lamun pekincu kupur temen seriuk atau ndeq? Coba dedare, nggih, bekas kupur pekincu solah rue, nggih. Hadirin sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita ibadah tu karena kaji luar biasa. Nggih. Niki di antara Bapak Ibu yang tiang muliakan, amal jariah harus ngelek pahala. Yakni pelungguh sami beduit sedekah jariah. Nggih. Maraq terus sama, lamun pelungguh sami berekeng satu tambah satu niki sama dengan dua. Laguq lamun di sisi Allah luar biasa, begitu besar pahalanya. Apa, dijelaskan oleh Allah dalam Al-Quran. Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Perumpamaan dengan-dengan saq nafkahang harta benda, sisihang sebagian harta benda di jalan Allah. Eleq taoq saq teridui siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bangun masjid, bangun santren, maraq pengiringan semangkinan niki. Den bina maraq kaya dengan talat sopoq setolang, sebetu. Nggih, lamun care niki sebetu, nggih. Tolang antap pisan, nggih. Tolang kedeli, sekeq talet. Setolang sebetu talet demin tewok, beduin pempang pituq, Ibu. Nah, mun setiap pempang niki isin 100. Nah, mun pire jari saq sekeq oneq? Hah? Pire jari? Hah? Orang kena 400. Oh, 700, Inang Suri, ya. 700 coba. Saq sekeq setolang jari 700 jari, 700 biji. Iye tante ibaratang dengan saq korbanang rezekin atau harten di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Din bine maraq kaye dengan beteletan. Nalet setolang sebatu mutewok, mudin pempang pituq. Setiap pempang nike araq 100 isi, 100 tolang, 100 biji, 100 batu. Nggih. Nah, iye niki lamun di sisi Allah, lamun korbanang, Bapak Ibu. Andai wikan beruni harte bende. Aku siaq laeq gadget, kuni laguq lamun muah sugulang, beleq jari, kuni. Ngeraos harte bende niki leq sugulang. Mangkin besilaq sugulang, nggih, ngeraos terus. Laguq ndeq lalu kepeng niki ngeraos. Nggih, itu di sisi Allah. Ndeq kekican pun sami pirengin, nggih. Nah, hadirin sami jamaah, aku siaq laeq panaq kipat, panaq nike sirna, jait. Laguq lamun muah sugulang, lamun muah sedekahang kunin harte bende nike, ternyata engkau kekalkan aku. Mending ngeraos harte bende nike, Bapak Ibu. Ya Allah, kemuliaan orang-orang yang bersedekah. Alhamdulillah. Hadirin sami jamaah, masih teringat pelungguh sami, nggih? Pernah tiang sampaikan mungkin, tapi sering tiang ulang sebagai motivasi. Araq dengan sugih leq Riau asan, meruq tu jari bos lah eleq Saudi. Bos sugih niki. Namun ternyata tekican penyakit, Bapak Ibu. Penyakit nike sampai teponis siq dokter dengan nike terjangkit siq penyakit nike adalah kanker darah. Wah, rumah sakit beleq nike wah sugul tame, wah. Dini ni sehat dengan nike. Nah, mau beduit terus pembantu, eleq Jawa, eleq. Butan asal Riau, bos nike laguq murid tu moneq tu. Dengan sugih tu Saudi. Mau eleq Jawa nike lalu tenaga kerja nine. Nggih, toloq pisen anak ane 2 bulan, Ibu. 2 bulan wah anak. Ini kan apa istilah? Ketaman. Ketaman, nggih. Ya, Ra. Ketaman apa? Ah, iya, wah. Nggih. Nah, ini kan ketaman niki, Bapak Ibu. Nggih. Nah, akhirnya Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lalo, wah telu pisan endah tadah dia berangkat. Singkat cerita, ento begawean. Laguq aneh dengan niki demen di 10-15 menit saq begawean, lalo juk jeding. 10-15 menit lalo juk toilet juk jeding. Akhir majikan niki, Bapak Ibu, bengaq. Beketuan si majikan niki. Napi nin beketuan? Yuk berembe tadam side? Demen 10-15 menit lalo juk jeding. Terus terang, bayu ni, bedoe anak, anak umur 2 bulan, tu Jawa, pun Indonesia. Laguq kodong telu pisan mau berangkat. Bukan biang side lu tamu juk jeding porong. Sakit lah mung kadik sugulan. Lalu meres. Ih, juk jeding lalu meres. Nah, lamun wah telang, lamun wah berkurang, doang sakit. Nggih? Napi aran care pelengge? Hah? Yang beketuan tu balik kedadan aran, nggih. Kendandan atau kedadan? Lebih parah saq endah, nggih. Ya, kedah. Nah, hadirin sami jamaah dirahmati Allah, oh, iya sebab berikut je aneh. Periak bos nike, boleh wah juk Indonesia. Yak pengongkos, yak sedekah, mah ongkos, yak nanggung. Malik yak ngebim kepeng di sangu mun. Mulai maq ia nomor kau, demi mau toloq Jawa atau toloq Indonesia eraq, mele miaq begawean tulak malik, yak terimaq yak nomor lemaq bel pun. Nggih. Nah, dia sedekahkan ke pembantunya niki. Kecemoh dengan ini ke boleh. Nggih, toloq balin di Indonesia maraq nike. Nah, akhirnya sempat ngebela. Berembe cerita side dalam keadaan sehat berembe? Nggih, bengaq Bapak Ibu masih dengan nike. Lalu ngecek diri juk dokter, ternyata dokter beruni, "Oh, side wah sehat, pun. Bebas ini penyakit niki, suang sakit kanker." Nggih. Tapi bang dokter niki bengaq apa sih meroat pun. Ini araq uni. Ternyata berkah sedekahnya Bapak Ibu disebab dengan niki tikitan sehat ya Allah Subhanahu. Araq mangkin sekurang-kurang sehat jengkung niki. Araq, nah, sila kelas sejadah mai, sejadah mai begini. Nah, mangkin sekedar kotak amal niki, nggih. Ada pire-pire sila, nggih. Nah, sila bareng-bareng mangkin Bapak Ibu, nggih. Sila. Bayaran. Tahu saya manikah niki. Nggih. Nah, sambil baca selawat, sila nggih. Lawan liwat si kengkang, lawan ampure, lupa tuan guru, lawan nggih. Lewat apa? Tadi si kengkang, liwat si kengkang. Nih, nggih. Niki bareng-bareng itu. Pegel ini. Salatullah Allah ala Taha Rasul. Mudahan sane be tangsul nggih. Wah tempuh. Salamullah ala Yasin Habib. Ia papan kayu jati lolon nau jari baren pekat. Piaq amal semeton jari sengaq jari sangun leq akhirat. Salatullah. Ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tuh. Nah, hadirin sami jamaah, alhamdulillah, 1.002 coba. Nggih, 1.000 doang di sisi Allah jadi berapa ribu. niki nilainya nggih. Pelungguh sami sampun wikan, laguq kedek maraq serupa cerita besedekah 100 nganggo ngendeng ngasul 99. Pira sedekah jari? 1000 keperekeng, pelit gati nggih. Ya sida mau ngenem dait lagi Kausar wane kera nggih. Lamun ditobat lagi. Mudahan tobat nggih. Pelungguh sami jae. Petedem Bapak Ibu. Yakin akan diganti sama Allah Subhanahu wa Taala nggih. Insyaallah dinaraq cerita dengan miskin lantaran rajin sedekah Bapak Ibu. Yakin dengan kebesaran Allah, ngendikan baginda Rasul, "Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Bahkan rezekinya terus akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan lagi Bapak Ibu, hanya pengantar makin tak tumpah kalau bokak gitu, oke? Tambah sampai 1 jam. Mungkin jam 12 lebih 32 ada waktu nggih. Sekedar nike nggih, maka bi bur'un wala bur'un lima jarahal lisan. Kalau pedang lukai tubuh masih kan ada harapan sembuh, tapi kalau lidah lukai hati, mana obat hendak dicari. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.